Itulah sebab utama Malaysia bukan sahaja mempertimbangkan untuk kita masuk BRICS, malah beberapa organisasi lain. Institusi BRICS pada 1 Januari mengumumkan kemasukan Indonesia ke dalam organisasi itu. Halo sahabat, Malaysia tak terima jika Indonesia resmi bergabung ke BRICS dan Amerika langsung beri ancaman ke Malaysia. Yuk kita simak videonya. Ini adalah sebab utama Malaysia bukan sahaja mempertimbangkan untuk kita masuk BRICS, malah beberapa organisasi lain. Institusi BRICS pada 1 Januari mengumumkan kemasukan Indonesia ke dalam organisasi itu sebagai anggota penuh. Malaysia menggebu-gebu ingin gabung anggota penuh BRICS, tapi kenyataannya sekarang yang masuk BRICS malah Indonesia. Secara resmi Indonesia menjadi anggota penuh BRICS. Partisipasi Indonesia di BRICS merupakan perwujudan dari amanat konstitusi untuk berperan aktif dalam menjaga tatanan global. Pada pendapat saya tidak timbul persoalan Malaysia akan terlalu bergantung kepada ekonomi China hanya kerana Malaysia menyertai BRICS. Negara China merupakan akan datang terbesar bagi Malaysia untuk 15 tahun berturut-turut dan menyumbang lebih kurang 17% kepada keseluruhan jumlah perdagangan negara. Dalam masa yang sama, Malaysia mengamalkan prinsip keterbukaan untuk berdagang dengan mana-mana negara kecuali yang bertentangan dengan perundangan antarabangsa. Kerajaan telah mengambil multi-directional approach yang izin supaya kepentingan negara sentiasa dijunjung. Ini adalah sebab utama Malaysia bukan sahaja mempertimbangkan untuk kita masuk BRICS, malah beberapa organisasi lain seperti OECD, Pertubuhan Kerjasama Ekonomi dan Pembangunan, di mana Malaysia juga boleh memberikan sumbangan untuk pembangunan masyarakat antarabangsa. Kita juga adalah ahli dalam ASEAN dan juga APEC, PBB, CPTPP, RCEP dan sebagainya. Dalam usaha untuk mengekalkan keseimbangan pembangunan ekonomi negara dan juga menjaga hubungan baik dengan semua rakan dagang, terutamanya kuasa-kuasa ekonomi dunia, Malaysia akan terus memastikan dasar luar negara yang bebas, yang berprinsip, berpragmatik dan berlandaskan nilai kesejahteraan, kemanusiaan, keadilan dan juga persatuan. Kerajaan Brazil yang mengambil alih jawatan pengerusi BRICS pada 1 Januari mengumumkan kemasukan Indonesia ke dalam organisasi itu sebagai anggota penuh. Kementerian Luar Brazil pada Isnin dalam satu kenyataan menjelaskan penyertaan Indonesia secara rasmi dalam BRICS sebagai anggota penuh menjadikan kumpulan ekonomi pesat membangun itu sebagai anggota ke-6-nya. Ia penambahan kepada anggota penuh sedia ada iaitu Brazil, Rusia, India, China dan Afrika Selatan. Dengan keluaran dalam negara kasar KDNK kira-kira 1.4 trilion dolar Amerika, populasi melebihi 280 juta dan pertumbuhan ekonomi tahunan melebihi 5% sepanjang dekad lalu, Indonesia merupakan salah satu ekonomi paling pesat berkembang di dunia. Kementerian Luar Brazil berkata kemasukan Indonesia mencerminkan komitmen bersama untuk mereformasikan tadbir urus global dan memperkukuh kerjasama di negara-negara selatan global. BRICS memulakan perluasan keanggotaannya semasa sidang kemuncak di Johannesburg pada 2023 memperkenalkan kerangka negara rakan kongsi baharu. Keanggotaan penuh Indonesia yang tertangguh disebabkan pilihan raya 2024 telah diluluskan secara konsensus selepas Presiden Prabowo Subianto memegang jawatan pada Oktober lalu. China menyambut baik kemasukan Indonesia dan menyifatkannya sebagai langkah positif untuk BRICS dan Selatan Global. Kumpulan itu kini mewakili hampir separuh populasi dunia dan lebih 41% daripada KDNK Global. BRICS telah meletakkan dirinya sebagai penyeimbang kepada institusi yang dipelopori Barat, terutama Amerika Syarikat. Presiden Amerika Syarikat dipilih Donald Trump baru-baru ini memberi amaran untuk mengenakan tarif 100% jika BRICS menggunakan mata wang pesaing kepada dolar Amerika. Keanggotaan Indonesia mengukuhkan pengaruh BRICS dan menyalahkan peranannya dalam mencorak kerjasama ekonomi global. Oke sahabat, Indonesia dan Malaysia diisukan masuk ke BRICS. Tetapi kenyataannya sekarang hanya Indonesia yang masuk ke BRICS secara resmi. Dan Malaysia hanya bisa marah-marah mendengar Indonesia masuk secara penuh ke dalam BRICS ini. Yuk kita lihat lagi videonya. Tadi saya ada terbaca satu news yang mengatakan bahawa Indonesia dah sertai BRICS sebagai full member country. Beberapa bulan lepas, Malaysia juga dah sertai BRICS tetapi sebagai partner only country. Jadi apakah perbezaannya? Dalam video ni saya sharekan 7 perbezaan di antara full member dengan partner member country dalam BRICS.
Okey, yang pertama, sebagai status dia, ahli full member ni merupakan ahli rasmi dan tetap di dalam BRICS, manakala partner country ni adalah hanya sebagai ahli collaborator sementara dan juga ahli tidak rasmi. Okey, yang kedua, dalam kuasa membuat keputusan, full member country ni boleh membuat keputusan dan memberi direction di dalam BRICS dan juga mempunyai hak mengundi penuh, manakala partner country ni hanya terlibat sebagai pemerhati dan juga collaborator. Okey, yang ketiga, untuk peranan yang dimainkan oleh full member ni, mereka terlibat secara aktif dalam membentuk dasar, agenda dan juga hala tuju BRICS, manakala partner country ni hanya membuat keterlibatan di dalam inisiatif yang hendak dibuat tetapi tidak boleh mempengaruhi dasar-dasar BRICS. Okey, yang keempat, full member countries ni boleh terlibat dengan semua mesyuarat ataupun sidang kemuncak, manakala partner countries hanya terlibat apabila diberi jemputan sahaja. Yang kelima, untuk full members ni, mereka terlibat secara sepenuhnya dalam projek-projek ekonomi yang dipacu oleh BRICS seperti membuat bank pembangunan baru. Namun untuk partners countries ni, mereka mungkin terlibat dalam projek-projek tertentu namun tidak mendapat manfaat secara sepenuhnya sebagai ahli. Yang keenam, dari segi peranan kepimpinan, full members ni memainkan peranan yang sama rata dalam memacu untuk mencapai objektif kumpulan. Namun partners countries ni hanyalah terlibat secara collaborator dan juga hanyalah sebagai penyokong. Dan yang ketujuh, untuk tempoh keahlian, full members ni adalah tetap dan berterusan, manakala partners country ni mungkin berdasarkan projek tertentu dan juga atas perjanjian-perjanjian yang tertentu. Kalau korang suka konten macam ni, jangan lupa klik like, subscribe dan share. Jangan lupa komen juga. Alright, terima kasih. Aduh, waktu ini bersikeras juga katanya negaranya jadi anggota resmi gitu loh. Jadi kira-kira beginilah gambaran geng-geng yang ada di BRICS itu ya. Yang pertama itu yang di atas, Estados Miembros, itu artinya anggota yang sudah resmi. Inilah yang anggota resmi atau terdiri sekarang sudah 10 negara yang resmi masuk. Penambahannya itu Arab Saudi, Iran, kalian bisa lihat tuh. Yang geng sebelah kanan ini, Interés en la Adhesión, ini adalah partner permanen yang diajukan atau berminat menjadi anggota resmi. Sementara yang sebelah kiri itu, Solicitaron Ingreso, itu adalah negara-negara yang sedang mengajukan permohonan, artinya dia masih di luar pintu, belum dia apa-apain, belum masuk jadi apa-apa, apalagi anggota resmi. Partner saja tidak. Nah, terjemahannya kira-kira begini, Solicitaron Ingreso, mereka yang sedang mengajukan permohonan untuk masuk. Kan yang geng sebelah kanan yang ada Indonesianya, inilah kira-kira terjemahannya, pengelompokannya tadi itu. Minat dalam keanggotaan, berarti dia sudah menjadi partner yang minat atau diajukan atau ditarik menjadi anggota. Jadi sudah jelas ya, geng kita berbeda, level kita nggak sama. Amerika panik, Amerika mengancam. Takut nggak kita guys diancam Amerika? Coba komen guys. Bye-bye dolar Amerika. Komen-komen. Anak-anak jenderal. Setelah Indonesia masuk keanggotaan BRICS, Amerika mulai panik dan mengancam guys. Ancamannya bukan main-main. Akan menaikkan pajak barang masuk ke Amerika dari anggota-anggota BRICS sebesar 100%. Hei, kami negara Indonesia ini punya kedaulatan. Kita bisa jual barang kita kemana aja. Ke Cina, kita bisa jual langsung. Ke Rusia, ke India, ke Brazil, ke Afrika Selatan, ke negara-negara besar lainnya. Bahkan tanpa menggunakan dolar. Jadi nggak usah macam-macam. Politik luar negeri kita adalah politik bebas aktif. Ya kan, kita boleh bekerja sama dengan negara manapun. Mentang-mentang kau punya dolar, mentang-mentang kau punya pasar, terus kau semau-mau. Iya, Indonesia ini nggak bisa guys ditekan-tekan. Di bawah Presiden Pak Prabowo, Indonesia berdaulat. Indonesia tidak bisa ditekan. Indonesia mandiri. Ayo Pak Prabowo, aumanmu akan membawa Indonesia lebih terbang tinggi lagi dan dihargai dunia internasional. Menyala jenderalku, kawal terus presiden kita. Boom, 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 meledak bom. BRICS menjadi wadah penting bagi Indonesia untuk menguatkan kerjasama Selatan-Selatan,
memastikan suara dan aspirasi negara-negara global selatan terdengar dan terwakili dalam proses pengambilan keputusan global. Oke, gini sahabat. Indonesia dan Malaysia diisukan masuk BRICS, tapi kenyataannya sekarang malah Indonesia yang masuk BRICS secara resmi dan penuh. BRICS semakin memperkuat posisinya sebagai kekuatan ekonomi yang tak terelakkan di abad ke-21. Partisipasi Indonesia di BRICS ini merupakan perwujudan dari amanat konstitusi untuk berperan aktif dalam menjaga tatanan global. BRICS menjadi wadah penting bagi Indonesia untuk menguatkan kerjasama dan memastikan suara dan aspirasi negara-negara global terdengar dan terwakili dalam proses pengambilan keputusan global.